100% kailo pu. Dokrai lang pu pusi neli pudunju. Kosonsi APHLC kehaipo? Neli langdasa question karjulo. APHLC konat pilo kehaipo? Leadership le kali sang chongmong amonit sai de kopine, lapu amonit sai de kopine thal thal krai, direct. Lasi nanglitum APHLC, J I Kathar le vang ma, mane, ini kumane Teron le vang na, aja le vang na nanglitum arju nang. Karbi khei kachinghon na J I Kathar henlo pusi alangli chipulo, talk show along sitame, nanglitum karju nang abang ke nangli khei la-an kachinghon abang pulote, nangpiso pi pusi Karbi alam thekthedetlo ko, arju nang nanglitum. Arjuvet nangji lake. J I Kathar apiso ke Banglippi, Sixth Schedule si kecherai pu sitame, apiso ke Banglippi thelak le ma alang Congress na alam. Pas apiso ban asung de nanglang hempeng. Ansi Bongo Sena non-tribal aphan electoral dak Bangli aphan asung nangji pu alangli dingje nangji. Apiso aphan asung unji ma alanglitum? Alangli asung unji ma? Lahai alam ta dolang, lake apiso Banglippi pulo. Asopo ke Karbi lo, Arkoi Ingti Kathar, lata Karbi alam thekthe, asopi ke ante Karbipi lo, hala ta Karbi alam thekthe, kosonsi ongdung Karbi arat aphan, Karbi alam Karbi arong aphan kethan ko. Nangtum bisas di ma? Arju haipo nangtum. Arju hai ma he nangtum? J I Kathar aphan he, nangpiso, nangsopi, nangsopopi pusi Karbi alam thekthedetlo kopu. Arju haipo nangtum. Hala helo main point nang. Nangtum arju hai nangpo. Second number abang ke lahelo. Jongsi khei kachinghon nai abang thu, khei aron atak keman nai abang thu pute, apiso aphan pi pusi Katharpi pu ketok tang. Katharpi pute kursi nem lo lake. Komane aron ong do ma lana kethek muni jutang jubat longri Karbi khei ne helo kachinghon nai le pu apiso aphan Katharpi pu ketok. Lake Karbi aron along, Karbi customary law along lang namte lake kursi nem si kemandetlo lake. Lapuson a-leader kapine abang ke khei along abang ne heno kethek nai le puta nangchekrong hai latum. Eson abang neli nangthan kam dopo. Khei apharman pen J I Kathar ke kedam MP election kedamtang ke bepar se ka. CM Tuliram Ronghang along 65 lakhs atangka ke-en ke lake khei kesung amen puma khei aphan ke-en po lake. Arju dilo nanglitum hata. 65 lakhs. Kedamtang MP election ahut CM Tuliram Ronghang alongsi lake tangka endetlo. Netum theklong pong. Hala Hemali Rongpi ta theklong. Lason amonit abang si pini abang khei kesung, khei kesung, khei kesung. Lasi ongdung alam abang ke J I Kathar aphan pi pusi ilitum hiri nangji ma? Ethe thini neli nangthan. J I Kathar pu amonit ke Karbi customary law along ke lake mali ne. Lasi kedamtang Ronghang Rongbong nangkangsai ahut ta Karbi recho chokche, Karbi customary law chokche pusi alangli kejong. Te Karbi customary law chokche pu kejong abang, Karbi customary law along pen biya lo ma alangli? Ahem pholo lo ma Karbi customary law pen? Hala abang ke ilitum lamthe isi Karbi rat chelang se arju nangji. Lasi ladak leader do inut. Edam